Bw'Imana, amahoro y'Imana bari nawe wamayamiza kurikirana iganiro n'ubu Yesu arakiza, ushyikirizwa na Apotre Eliya. Tugusomera amajambo y'Imana. Duhagaze kuri note bivuga ngo ko muhuye nta gusiga udakize. Amen. Tusome ijambo ry'Imana zamuriye n'igice cya mbere umurongo w'icenda na Yeremiya nyine 10 ndetse na Luka 12 na 12 na 13 na 14. Dusome izina rya Yesu Kristo twihuse. Byanditswe biravuga ngo: maze Uhoraho arambura ukuboko ankora ku munwa. Ahoraho arambara ati: ehe, shize amajambo yanje mu kanwa kawe. Raba, uyu munsi ngushizeho kugira ubushobozi ku mahanga no kurandura no guteragira no guhonya no gukomvomvora no kubaka no guteragira. Ashitse mu mihana asanganirwa n'abanyamibembe 10 bahagarara kure yiwe. Imiruka baratabaza cyane bati: Yesu mwigisha, tugirire imbabazi. Ababwira ati: nimugende mwiyereke abaherezi. Bariko baragenda barakira barahumanuka. Amen, haleluya. Ikiganza cy'Imana kibanaga imitondo. Rero ni ijambo tugomba gusangira ko muhuye nta gusiga udakize. Eme uni Yesu akiza abanyamibembe. Haleluya. Tumwisokora kw'Imana mu bushobozi butandukanye. Imana ikora mu bihe bitatu. Haleluya. Mu gihe cy'isezerano rya kera yakoranye n'abavugishwa n'Imana. Mu gihe cy'isezerano rishasha irakorana na Yesu Kristo. Mu gihe cya Yesu yakorana na Yesu Kristo. Haleluya. Ndetse na bwene gihe turimo rero cya Mpwemu Yera n'ishengero. Imana ihabwa icubahiro. N'ubu Yesu arakiza. Rero Yesu nashimwe cyane rwose. Mu gihe cya Yeremiya Imana avuga Yeremiya ko ishize amajambo yayo mu kanwa kiwe. Haleluya. Imuhamagaye Yeremiya gutinya ngo ndacyari mutoyi ngo hadashoboye, ariko Imana amumara ubwoba ivuga ati: ishyize amajambo yanjye mu kanwa kawe. Haleluya. Amajambo y'Imana arubaka, amajambo y'Imana arasenya iby'abadayimoni, arasenya iby'abarozi, arasenya imikoro y'umwijima yose akayibomagura. Haleluya. Kuvuga ngo nguhaye ubasha. Amen, amen. Ku bami, ku bikomeye, bwo gusanganywa no guteragira Yesu no kubomora. Imana ishimwe cyane rwose. Na Yesu arabivuga muri Yohana 10 ko ngo icyatuma Imana y'Imana ahishurwa ngo ni ukugira ngo asangangure ibikorwa byose by'abamugwanizi. Imana ihabwa icubahiro. Yeremiya nawe ahabwa rero ukiye ubushobozi bwo kurandura no guteragira. Imana irarandura ibitari byo igateragira ibiri byo. Haleluya. Ko shima jambo ya Yeremiya ati ngo ubasha bwo kurandura no guteragira. Imana ihabwa icubahiro uyu munsi. Haleluya. Ibyatewe n'abarozi ku buzima bikuve ko. Amen, amen. Ibyatewe n'abadayimoni bikuve ko. Haleluya. Ibyatewe n'umugwanizi bikuve ko. Ibyatewe mu ijoro, haleluya, ibyatewe hatabona, ibyatewe n'isi y'umwijima bikuve ko, birandurwe n'ijambo ry'Imana. Amen, amen. Byari umubiri wawe birandurwe n'ijambo ry'Imana. Ibyari byikunyegejemwo byari, haleluya, birandurwe n'ijambo ry'Imana, birandurwe n'ubushobozi bw'Imana. Yesu ashimwe cyane rwose. Ukwizera kuzana no kumva. Amen, amen. Yesu aravuga ngo nimugize ukwizera ngo ka sinapi mubwira umusozi ngo wimuke ujye kwitira mu kiyaga, kandi ivyo bumvira. Itondo wakira ukwizera kandi ugira ukwizera. Yesu ashimwe cyane. Yesu mu gihe ciwe nahora n'abanyamibembe rero abo bamubonye ngo baramutakambira kidukize. Bari barumvise ko akiza, bari bize ko akiza, bari babonye ko akiza. Yesu Kristo, haleluya. Yesu isigura umukiza, umucunguzi, Kristo umukiza. Amen, amen. Yaje kwerekana ubwami bw'Imana ngere bumeze. Haleluya. Aho yagera yakiza abantu, yarabora abantu. Haleluya. N'ubu Yesu ni muzima, yarapfuye mu gace arazuka. Haleluya. Ashagirira intumwa ziri mu Mpwemu Yera. Yesu ashimwe cyane rwose. Aza mu ishengero tanga ubushobozi, ingabire zitandukanye. Yesu ashimwe cyane, zirukiza no kubohora. N'ubu Yesu arakiza. Uwo mwanya ucumva rino jambo, haleluya, wakire gukira nyuma urwaye, wakire ikibazo cyose ufise. Amen. Wo kurandurirwa ibyatewe mu buzima bwawe. Yesu ashimwe cyane. Mu mubiri wawe wakire gukira, mu mugongo ukire, mu maso ukire. Amen, amen. Mu maboko ukire, ahantu hari ikibazo mu mubiri wawe. Yesu ashimwe cyane. Ibyakoye ko utazi nge byaje birandurwe n'ubushobozi bw'Imana, birandurwe no kwizera. Amen, amen. Maze uhimbaze Imana. Yesu ashimwe cyane rwose. Yesu ntiyahagaritse gukiza, ushima atahagaritse. Haleluya. Mu gihe cya Petero na ba Paulo, haleluya, haleluya, igitambara cya Paulo cyakize abantu benshi, Petero yakize abantu benshi, intumwa zakize abantu benshi. Haleluya. Yesu akora mu ntumwa, akora mu bizera. Yesu atanze ijambo ngo abanyizera bazokora ibi bakwe n'ibirenze. Yesu ashimwe cyane. Gira ukwizera kino gitondo. N'ubu Yesu arakiza. Haleluya. N'ubu Yesu arabohora, n'ubu Yesu aratabara. Yesu ashimwe cyane rwose. Imbaraga zirandagura iby'abarozi ziracyahari, imbaraga zirandagura zibomora ibyo basi bakoze ziracahari. Imbaraga z'Imana zise muri Yeremiya zirasangangura ubuzu bw'abarozi, ubuzu bw'ubukene. Yesu ashimwe cyane. Mu bintu binezereza Imana ni ukubona abantu b'Imana babohoka, ni ukubona ab'Imana bakira ingwara, ni ukubona abakene bitabwaho. Imana ikurandurira ubukene mu buzima bwawe, ikurandurira inzara mu nzu yawe. Imana ikurandurire. Haleluya. Ibyo mikoresha ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo, umwana w'Imana nzima. N'ubu Yesu arakiza. Haleluya. Urabona Yesu aje mu buzima bwawe, Yesu ashimira urabona uhuye na Yesu. Haleluya, agira neza ko muhuye nta gusiga udakize. Abanyamibembe barahuye bavuga ati ibintu bizorangira ngaha, bahitamo gutakamba. Yesu ashimwe cyane. Nawe gutakamba kawe umaze mu minsi, Yesu akumve. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Gusenga kwa Sara, Yesu arakumvise. Imana ishimwe cyane. Gutakamba kwa Ponasira, Yesu urakumvise. Ngo baratakamba. Yesu ashimwe cyane. Si ubwoba bwo gutakamba umaze iminsi ubwira, ariko uyu munsi kano kanya keza uhure na Yesu. Yesu ashimwe cyane. Yumve gusenga kwawe, ijwi ryawe harigere mu ijuru. Haleluya. Kuko dusoma ijambo ry'Imana inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo irishitse, biko yabwiye Yeremiya. Haleluya, ati wonye Yeremiya, ati mbonye umurinzi, ati witegereje neza ko ni ijambo ryanje ngo narishitse inyuma yaryo. Imana inyuma y'ino jambo ngo rishitse ku buzima bwawe. Haleluya. Yesu gereza abanyamibembe, ntacagira neza nawe gitondo ahugiriye neza, nawe kano kanya ahugiriye neza. Gira ukwizera, uwo munsi uzakuva imbere. Haleluya. Si kubw'inkomezi zawe, si kubw'inkomezi z'umwana w'umuntu, oyaye, ni kubwa Mpwemu Yera ari mu ijambo. Haleluya. No munsi Mpwemu Yera akora n'ishengero, no munsi Mpwemu Yera akora mu ijambo, no munsi Mpwemu Yera ku bushobozi bw'ijambo. Haleluya. Agakiza, akabohora. Sinzi aho wicaye, sinzi aho uri, sinzi aho urimo, sinzi aho uhagaze, ariko hano kanya ijambo rigusange. Haleluya. Ikintu cyose urimo, haleluya, aho bagushitse, aho babariye, abo hatabarigwe. Haleluya. Ikibanza cyose urimo, uri n'ijambo n'ubushobozi buvuye mu ijuru ukubohore. Agari yari ahantu mu bugaragwa atabona inzira, atakambira Imana. Haleluya. Atakambira Imana ngo itobore iriba, amazi yo mu kuza yari yaheze, ariko takambira Imana, Imana itobora iriba mu bugaragwa. Sinzi ku buzima, sinzi byari biheze ku buzima bwawe, ariko hano kanya reka iriba ritoboke. Haleluya. Ni wese yakiza ko muhuye nta gusiga udakize. Abanyamibembe, haleluya, ngo acarababwira ati mugende mwereka abigishwa. Haleluya. Ngo mwereke abaherezi. Haleluya. Ngo baca baragenda, bariko baragenda ngo baca barakira. Oh haleluya. Uri kumviriza ino message, wakire gukira. Yesu ashimwe cyane. Uri kuragenda imibabaro, haleluya, wakire gukira. Uri kuragenda nawe, Yesu ashimwe cyane. Nyuma yo kumva ino message wakire kuboka, nyuma yo kumva ino jambo wakire kuboka. Yesu ni muzima, ni muzima, nuba arakiza. Yesu aratabara, nuba arahari. Haleluya. Sikiragiye gusa, oyaye, yarapfuye arazuka. Cyo gituma abansi y'umusaraba bavuga ngo ntiyazutse. Hari impemu zaje kuvuga kurwanya ngo ntiyazutse, ngo bazikangwa atabambwe, ngo ntiyabambwe wazuke, ariko twabiboye. Haleluya. Ababyizeye, haleluya, turatura ko yabambwe akazuka, kandi turizera ko yabambwe agapfa akazuka, azukana ubugingo, azukana ubushobozi. Haleluya. Basubira mu ishengero. Haleluya. No munsi imbaraga z'Imana zikora mu ishengero. Mu gihe cya Yeremiya zakora muri Yeremiya n'abandi bavugishwa bahisa n'abandi, mu gihe cya Yesu muri Yesu Kristo, ariko uno munsi zikora mu ishengero, zikora mu bizera. Haleluya. Wakire imbaraga, wakire guhura na Yesu, wakire gukira uwo mutwaro wari ukwemereye, wakire gukira ikibazo cyari imbere yawe, iyo ngwara yari ku buzima bwawe. Haleluya. Wakire gukira, wakire kuva mu iryo deni, wakire kuva mu buzima bwari bukunanije mu izina rya Yesu Kristo, uko Yesu uno munsi nubakiza. Sinzi ibyo uri kubamutakambiramo. Haleluya. Abanyembe baratakambye, baramutakambira arabakiza, ati mwene murakize. Yesu ashimwe cyane. Nawe ibyo bari kino gitondo, ibyo bakatamba kano kanya, ibyo bamutakambira kano kanya, haleluya, wakire guhura n'ishu yavyo. Yesu ashimwe cyane rwose. N'ubu Yesu arakiza, nawe aragukijije. N'ubu Yesu aratabara, nawe aragutabaye. N'ubu Yesu ahindura amateka, nawe aguhindura amateka. N'ubu Yesu arishura, nawe arakwishuye. N'ubu Yesu arubahisha, haleluya, nawe arakubahishije. N'ubu Yesu ahindura ubuzima bw'umuntu, n'ubu arabuhinduye. N'ubu Yesu atobora irindi riba. Haleluya. N'ubu aragutoreye. N'ubu haleluya. N'ubu Yesu aracyakora ibitangaza. Mazi y'umukuzo yakamye, haleluya, acazana amazi yo mu iriba. Haleluya. Wakira amazi yo mu iriba, kazi kare kaheze, akira kandi kazima. Hari byari biparanganye, uwagufasha yabihagaritse, reka iri soko ni isoko ry'umugisha. Haleluya. N'ubu Yesu arakiza, n'ubu Yesu aratabara, n'ubu Yesu arabohora. Wakire kubohoka uwo mugongo, umubiri wawe wose. Haleluya. Hari ikibazo, wakire kubohoka, wakire kuva ku icyo gitanda, wakire kurinda irozo yawe. Haleluya. Wikora ugende. Haleluya. Bariko baragenda ngo baca barakira. Haleluya. Wikora uragenda, wakire gukira. Uriko uragenda gutabagwa aho uca hose. Haleluya. Wakire gushinga intahe, ushima Imana mu rushengero, ushima Imana. Abakubona byaranse basanga ivyarakunze, abakubona byaraparanganye basanga inzira zo bahora. Mu musozi imbere yawe babone umusozi wariteye mu kiyaga. Haleluya! Usigura mu kiyaga waratwawe, kiyaga umusozi ugizeyo uca utwagwa. Oh, haleluya! Usubira kuboneka. Ahari umusozi haba intahe, ahari gita, haleluya, hari kunanirwa haba intsinzi, mu izina rya Yesu Kristo, mwana w'Imana nzima. Ubuntu bw'Imana, umugisha w'Imana uva ku Mana, amahoro y'Imana akuganze, ubuntu bw'Imana kuzaba nawe, mu izina rya Yesu Kristo, mwana w'Imana nzima. Amen, amen, amen.